Hawidere, schön, dass du wieder da seid zu Astroneer. Jo, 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 jo. Dritte Folge, jetzt geht's weiter. Mir schauen mal heit in die Höhle obi. Und das war jetzt grad mega komisch, aber ich kann's nicht ungeschehen machen. So. Dann haben wir den Kacki raus. Das tun wir raus. Das auch. Das lassen wir mal und das lassen wir auch mal. So. So kurze Dauer haben die anscheinend ja doch nicht. Hallo? Hallo? Ich weiß gar nicht, was ich besser finden soll. Dass das ein bissel besser gemacht ist, dass du keine Tasten mehr drücken musst, oder? Oder dass ich vergessen hab, die Leistungen zum Legen. I'm trying, I'm trying. Das war jetzt knapp. Immer fast keine. So. Weil sonst, früher war das ja so, dass du das da hingesetzt hast, wo du hingezeigt hast. Das war vielleicht mega geil. Du hast mir einfach einen Dicken gezeigt und hast das einfach da hingesetzt. Das war nicht nur mega geil, das war mega praktisch halt auch noch. Weil du dann einfach easy so Deckenbeleuchtung machen hast können. Hallo, das vielleicht nicht auf dem Bildschirm ausgefahren. So. Wo geht's denn da hin? Ah, nirgends, okay. Hier geht es nirgends hin. Was sucht man eigentlich noch? Was sucht man eigentlich? Noch Eisen, ja stimmt. Aber wie macht man Eisen? Wie soll man Eisen rauskriegen, wenn's bloß Aluminium und Kupfer so gibt? Kann man das zusammen machen im Schredder oder so? Ich hab das alles noch nicht, Ding, weil letztes Mal hab ich das nicht hingekriegt und dann hab ich irgendwie die Lust drauf verloren. Weil ich das auch nicht gefunden hab. Ich hab dann so ewig gesucht. Ja, stimmt, da war ja was mit den Dingen. Ah, jetzt explodieren die. Das ist neu. Dass die explodieren. Jetzt ist ausgerapst. Ich weiß nicht, ob ich die Samen mitnehmen möchte, oder? Für den Samen. So. Hallo, guten Tag. Wir würden gerne die Steuer einholen, meine Damen und Herren. So, da la. Zauberstoff von oben. Hallo, ich tät gern rauskomme. Was liegt denn da hinten schon wieder? Wieso muss ich immer so Zeig finden in der Höhle? Einmal ein neues Paket, danke. Ein kaputter Ding. Das hat gar nichts mehr zum Retten, ne? Wirklich gar nichts. Nada. Dem kannst echt gleich wegschmeißen, das Teil. So. Dann schauen wir mal, ob hier noch was ist. Da schaut's nach Ding aus. Nach Aluminium. Da hinten schaut's ganz krass aus irgendwie. Wie nit hiekümmen. Scheiße. Is weg. Ich hoffe. Aluminium nochmal. Würd ich jetzt vermuten. Schaut ziemlich stark nach Aluminium aus. Oder nach Kupfer. Ich von dem annern Ding do hinten aa noch was mitnemme. Das is das Hauptproblem eigentlich. Ah, das is so nervig, dass in der Höhle das immer weg zammzirkt, das Ganze. Tut mir echt leid, dass ich nix sag, aber das is so. Ah, das war irgend so e komisch Ding, das wo ich wieder net brauchen kann. Ne, das war doch so. Ja, Zink. Zink war das. Ja. Aluminium, Grundstoff. Schauen wir mal. Sonst war das eigentlich ganz cool, weil so an der Decken hat sich immer Sauerstoff gesammelt. Also es war so wie so, als würd das Sauerstoff kondensieren an der Decken. Das war immer mega, ganz praktisch. Dann hast du halt einfach mal doppelt so lang ausgehalten. Oder noch länger. Die ganze Zeit auffüllen hast können. Ich glaub, da muss ich nachschauen. Ja, Eisen is ja normal Grunddinger, Grundmaterial, oder net? Zweifel da grad schon wieder e bissel. Nur noch Eisen für den Schredder, aber ich find's net. Kann natürlich noch weiter nach unten gehen, aber eigentlich der Sinn davon, dass ich einergange bin. Ich weiß net, wie das gemacht wird. Ja, sorry, Leute. Zink. Jetzt soll ich mir sagen, solange ich net weiß, wie das geht. Eisen oder ob ma des finden muss oder was weiß i. Do kann i net so viel mehr mache. Was möcht i mache? Häng i einfach schun widder do häng. Ich glaab jetzt net, dass des so easy jetzt geht. Ich glaab, do muss i nochmal schauen. Dann is aa nix anders. Jei, jei, jei. I weiß net mal, wo i steh grad. Do bin i. Weil i einfach hinter eam dra bin. Wie soll ma so spielen, liebe Entwickler? So, wo is jetzt der Ding hingefallen? Weiß ma net. I seh. Ohne des Arbeitslicht is einfach nervig ohne Ende zum Spielen. Ja, i muss ja dann nächstes Mal im Obergänger sitzen. Lauf ma hier. Okay. Ah, da geht's nach oben. Da geht's nach oben. Das hab ich gar nicht gesehen. Weil ich's selber gebaut hab. I'm a scatman. Du, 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 du. Ja, leider war das jetzt net so erfolgreich. Einzigste, was ma da kennen, is unser Aluminium schmelzen. Und unsere Generators. Ja, unsere Forschung is aa schun widder fertig. Also, falls irgendjemand weiß, wie das is mit Eisen bei Astroneer, bitte schreibt es mal in die Kommentare, weil ich hab echt keine Ahnung. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Also bis zum nächsten Mal. Habedere.